Obwansu bw'omogusii. Bekegima omwanchi omorigereria b'egetaseni kia Ndizi TV naende ngokwarigania ase entunda ya gatato ase togochi twaba togosanga nomogeni oito bwe rituko ria rero. Buna naba ngokomanyia abwo kare ng'a obere kagoikerana ase estudio oyio orachi koba kagokwanera naki tobwenerete gosiira abasubati naboigo koenekia ng'a nkoegendereria bare ase obogima bwabo. Mwanchi omorigereria togokwarigania bene erinde tobe togosanga ase oboamo. Korende inyora Ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo kwenda gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital, nabo ase ensemo eria ya YouTube Ndizi TV News, ewebsite www.ndizitv.net. Boigo ase ensemo eria y'emesmes nabo gotoma ujumbe agenke goetera ase enamba y'esimi ya 0792192834 erinde obe kogosanga naintwe ase oboamo. Tiga ng'ire ribaga eriga ria bene Komwarigania ase estudio atomanyie naki akorokwa naende ngai akorokwa. Karibu sana. Asante sana. Okay, nabo okomanya omwanchi omorieria naki okorokwa. Yeah, ase amarieta nkoroku Bernard Simanto, Okay. but isiko iga aria abanto ebamaete ng'a Babu Mtekova. Yeah, inche ebakoteba ase ekero ase ekegusii omonyekeroko yaani mwenyekiti Okay. omwenyekiti o Jamhuri Kenya Awards na Miss Independent Kenya Beauty Pageant. Okay. Tore iga are based Nairobi but chi initiative chiaito echigokora egasi across the country. Okay. Yes. Omanyete omwanchi omori obere gakoiboria Yeah. erieta eri em take over. Timanyeti inki ekokare go take over. Okay, ase abanto baria babeire ase eindustry Okay. gose noba ase business Kende gionsi ogokora, mpaka obe ready either to lose or to gain, na pia also nonye ekero oko interact na abanto, kera omonto nabwate moods chiaye eng'encho agocha. But nonye okorigereria nonye ekero okorigereria ase chifamiri iga aria, ekero ebinto amache angire pi kera egento kiangire pi, ng'a omoche korigia kwanza gose nsokoro, naende kutafuta babu. Sasa babu atakaa atawa advice penye mtafanya so I have to reason in that way na pia I take over from there ilitokana na hapo Aha, buya kegima. Yeah. Karibu sana ase studio. Asante. Erinde tobe togosanga nomwanchi omorigereria. Asante. Akobere kogokwanera ase ensemo eri ya Jamhuri Kenya Awards Yeah. naboigo Miss Independent Kenya. Yeah. Tochakere ase ensemo ya Jamhuri Kenya Awards eke nki eke? Okay, Jamhuri Kenya Awards ah, kwanza yachete muna Jamhuri Kenya. At first yachete kama Mr and Miss Jamhuri Kenya. Okay. E platform yetu twanyeng'ete kwanza as a e platform yoko recognize heroes baria babere bago bakobeka Kenya ase emap muna abaminyoki, leaders, abanyagitari, abanto aba ngokora bare chigasi but kwanyora ng'a after the retirement we don't see them. Okay sometimes ingochia ere yahappen kwanyora ng'a maybe omonto gose otwarire chibesa obeire ehero but all of a sudden ogenda missing mori komanya ase achia ogenda. Bono kwanyora at least ngokoa tore chi follow up. Abande mocha kobamanya ekero arwarire mwarora ng'a chitiri chigosokiwa ng'a bachangire. Bono tokareta eplatform eye yokoreta king and queens from all across the country eba contest ase fashion, ekero babeire crowned, chi winners chiria, bamagochi bakore kwerende tokoroka ng'a kot kobatarera koba barure rende chistory naki baikire iga abwo naki bang'ete buya, bachire missing, life between yaani life iga abwo naki ere yakoba ase fame na koirana, bono ebi nabio mostly togochi twakora. Lakini togakora edition entang'ani, twang'ete 2020. Togachanga kore edition entang'ani, eya kabere, eya gatato, tokarora ng'a mbiri bobe, but to cannot see ng'a abanto barengete go focus most ne chiheroes baria abakoro. But kogocha bono iga, kwa notice ng'a ntobwate the current heroes. Mary Moraa, kwani gose ne hero oseito? Aya, leaders abaito bare bakoa chi chishughuli bono buna totebe ng'a for example, an example ya kina Osoro akina Simba Arati, they are our leaders, they are our heroes kwa sababu they are representing us. Tari kera omonto ogoika ase bare, it's just a few people. Bono tokarora ng'a tiga eplatform eye tonyebeke buya as a platform of. and rewarding outstanding performances, leaders, media and everything so that tuna celebrate hawa watu after mwaka mzima wamefanya shughuli kwanyora bono ng'a twache twarire ng'aki iga Kisii Kisii eh, Ndizi TV abana baria baberire iga egasi bakorire omwaka omogima akore skit kiagasi mokorakwa tokorarora twacha twaba recognize twaba reward bono nabo yang'ete igo bono iga ekaba it's Jamhuri Kenya Awards a platform yo reward outstanding performances in different fields. Okay. Nabo yang'ete igo. Aha, ekero kende how long mogotake mwacha koreward aba? Omwaka omogima gose is it quarterly? Okay, for now, etogokora kabere, but eywo ende niya abasubati boka. Eywo ngokwanera tore baadaye. Jamhuri Kenya Awards egokorwa once per year. Eywo nere ekobori gender yonsi. Bono togokora December, but preparation ekong'ea earlier August. Goonchoka na submission chiakorwa from across the country, ekero yakorurwe egokorwa omotienyi omogima. Kegokorwa ya elist eria board of management yacha yanyeisaransa, yakora vetting, yarigereria ng'aki eye iga Frida na submit endisi agokora egasi, eye nekemaene no agokora? Inche abanto mbare ntobwate fake presenters outside there. Kora Impersonators. yeah yeah bono twacha twarigereria enyene naende twagenda DCTV twarigereria nki kagokora. Bono ekero twabeire sho twa shortlisted the list, then sasa twamanya konye ira back ase abananchi. Bono kwanyora ng'a aye Ndizi okorwa, naro okorwa Kisii, naro okorwa gose Milele FM, naro okorwa Citizen, bono people they vote for them. Yeah. Igo mwane platform ya abananchi bono Kobakera chikura bono. Aha. Ekero babakire chikura, bono twamanya gocha ko have winners tokorigiria ase egala. Okay. Yeah, yeah. Ah, buya kegima at least omwanchi omorigereria obere gakotwara obomanyi Yeah. ninki Jamhuri Kenya Awards egokora. Yeah. Ntobwate ase ensemo eye iga ya Miss Independent Kenya. Yeah, yeah. Emetingi etarokire tu Mr and Mrs. I don't know guys, inki eke mwaconsiderete mogateba ng'a tigoro ko Miss Independent Kenya. Okay, personally muna inche, muna nakinire, I've seen my mom struggling a lot. Okay. Na I noted one thing. If my mom was being empowered, I don't think ange struggle that much. Okay. So I said, kingokina Nyasaye ang'e obogima, I'll ensure that nimbwate platform at least ekoempower abasubati. Okay. Bono buna nakina, Na ekero nakona twang'ete gokora Jamhuri Kenya Awards toka notice nabo togokora event but only 2% okonyora ng'a women bakobua kwa sababu mo men wako na that energy sana so toka notice oh so egap eye naki tokonyekora tokora ng'a tokong'a eplatform ya Miss Independent Kenya it will be much better so that at least a girl child can get a space yokokora ki Bang'ang'ana barabwo koba abanyene. Bono tokanyianzisha mostly twarenge ko focus na ebinto like media, fashion, leadership, social impact. Iga nigo okonyora ng'a bono ebinto buna ebi sanitary pads chigosoa, twakora mentorship ya financial literacy, twakora mentorship ase chisukuru, twaonchokana naende twa omanyete. Ekero nabwate interview gete, okonyora ng'a twanoticeti ase Kisii County, we have only women elected one MCA. Elected, wacha nominated, elected. Elected. Bono notice ng'a egap nere ere iga iga. Bono egap eye engite gokora, it's the right time for us tong'e goeducate our young girls and women the role of a women in leadership. Bono those are the things that we normally do at our platform. Yeah, empowering not only like okay ntoraikere ekiwango keria twatete ng'a ntobwate a center toko tokoba skills kwa sababu when we talk about women empowerment toganeire gokwana ng'a you give them a skill. Yeah. That's how the only thing you can empower them. Most of our leaders bagosoka isiko ekero bakwana ng'a you know we are going to empower them sijui what but we don't see. At least onye ntobwate chifacilities tokoba skills. Kwa sababu the moment kwaigwa skill eri mambo iko sawa. Bono eki naki togokora ase Miss Independent Kenya. Yeah. Ah, ekero korigereria ase ensemo eye ya Miss Independent Kenya, Yeah. mogotarera chicounty chionsi 47 gose mobwate a specific region? Last year ase Miss Independent Kenya twakorire third edition, eye neya fourth edition. Okay. Na oise korigereria. Etwang'ete Mukuru Slums, I think if you have heard Mukuru Slums in Nairobi, abwo no twang'erete. Second edition egacha ekaba ya kina ase nini. Third edition tokarora no, this is a national event. Inki totaonchokere twende chicounty chionsi. Last year togaonchokana na chicounty 32 kwa sababu ya finances ntocheti chia North Eastern igoro. Tokaenda chicounty 32. This year egento kiagera totaya totakora county auditions goonchoka na chicounty echi, ngwarora economy buna yaba. Bono onyora ng'a nonye partners baria bagochi bacha on board, mbari gokora ki? Ebateba ng'a eround eye omanyete eserekari yatumika kabisa iga bori bono, eround eye motwabere. Bono tokaibeka open, onde bwensi nabo agosubmit akore ki? Aparticipate. Bono nabo ere igo, but we normally do it county audition at least twasoa grassroot bono okonyora buna gusii iga iga gose nkisi last year twanye combine kisii kisii kisumu nyamira tokachireta amo ekero twakora audition echi bono okonyora ng'a contestant nonye mbare bare korwa grassroot nkonyora bare opportunity eria kobua gocha mpaka Nairobi. Bono ebi nabio togochi twakora when we are talking about county audition. Okay. Yeah. Ah, totebe ase ensemo eye ya Miss Independent Kenya, ninki kerimo ogoconsider omonto omanya gosoa ase chiaudition chino? First, ngorigereria tore ebagoteba ng'a omanyete buna Miss Independent Kenya, mostly ngochi tore twafaiteri models aba at least baende chicompetition etafauti etafauti isiko iga aria ase ecountry kore korepresent. Kwanyora ng'a chirequirements nchire bagochia barigereria korwa isiko. Kwanyora ng'a nabo ogoteba ng'a monto ogo participate ase Miss Independent Kenya tanganeirie ko gotwara mwana. Bono okonyora ng'a age nere eria bagotoa, age ebracket gete. Naende sometimes chipageants nchire okonyora ng'a bagochia bakoa eheight, eheight gete nere eria eganeire ama go participate but nowadays Ebinto ebi biang'eire gosira, biang'eire gosira and then also pia your availability Okay. kwa sababu the moment kwabere crowned buna totebe ng'a Miss Independent Kenya, abwo bono igo omanyete egento tokorokwa ng'a responsibilities chiachire, kwa sababu the moment you are being crowned as a queen, responsibility echikong'ea. Rero nabo oratebiwe ng'a oganere gotoka Kisii, bono onye toiyo that means that your office is not working kwa sababu the office of the queen like Miss Independent Kenya is the like the office of the president kwa sababu ile ni responsibility ya one year kwa that reign so kwa sababu being a queen is all about serving the community bono those are among the few things that we normally look on when we are looking for queen yeah Okay, asante sana ase okoeresera iga ase obwagare. Mbuya mono sana omwanchi omorigereria bw'egetasani kia Ndizi TV. Ah, nigo togendete gosanga ime y'omoroberio bw'ensaki ya bono mambia ase togendete gosanga nere Babu M Takeover oyogendete gotomanyia igoro y'ensemo eri ya Jamhuri Kenya Awards naboigo Miss Independent Kenya ase chingaki togendete gokwanera igoro y'ogosegeta abasubati. Korende omwanchi omorigereria asanga naintwe Goetera ase enamba y'esimi ya 0792192834, opinie elocation yago tomanye ng'ai okobwatia omoroberi korwa goika ase ensemo eria y'emitandao Facebook, Ndizi TV News Digital, YouTube, Ndizi TV News, naboigo ase ensemo eria y'ewebsite goetera www.ndizitv.net. Korende babu nabo gotomanya ng'a nchera ki echi torabe togosiira abasubati. One, ekero ogoteba ng'a ati otete gosiba omosubati, one thing, toganie twende grass root. Eng'encho nere oraganie kwempower omosubati ore Gusii, ere tofauti na okwempower omosubati ore Nairobi. Those are two different things. Bono ekero togocha Gusii iga torigie ng'aki, eh ntotagete kwempower omosubati, inki toramokonye? Torigererie ng'a omonto oyo noboremi agokora, omonto oyo nebiasara atagete gokora, omonto oyo ntailoring atagete gokora, at least bono anyore eskill eria, ekero anyorire eskill eria, there is youth fund, there is uwezo fund, kuna hizi pesa za ngafu, so toborokie ng'a naki eprocess neye. Nobate skill maybe toragofightere onyore 10000 chibesa echi baadaye omanye gocha gochiirani nchikonye. Bono okonyora ng'a mbabwati kwerende eria naki they don't have that knowledge ya kujua kwamba I have a skill na maybe kwa sababu niko naeza kaa kwa nyumba hivo maybe wacha nitafute hizi doo nifungulie kakazi kangu I will be nitakuwa nailipa polepole. Bono at least onye toko togoteba ng'a ntotagete ko empower, at least ntwarenge go identify tomanye ng'aki omonto oyo inki atagete gokora and then also pia torete partners. on board. Okay. Partners aba bare iga iga chikwende irenga chire iga iga chikwe empower culture ne chinyinge. Chinjio nchire okonyora chikwe empower. At least abanto bare close barakore ebinto buna ebi leaders baito kwa sababu they can access them. And then also tokore chisummits echi chinyinge iga erinde tonyore abanto ki? Abange bare ase abwo, bono komoempower na okomoa eskill na komorigeria ecapital. Ecapital chibesa nchire 30% echi ama youths nigo chigochia, gose chikobera aria, echiaika naende ekere engaki eria ekere naende chiairana ase national chiairana ase etreasury. Bono ebi nabio ebinto toganeire goconsider, komoempower, komoa eskill na also looking on how anaweza pata capital. Yeah. Ah, ekero okorigereria Babu Mtekova, nkorigereria ore ng'a nkai tobwenerete gochakera koempower abasubati. Because ntobwate abana abanyaroka bagokina bono iga. Yeah. Totabasireti korwa iga iga tochi goteba ng'a amatuko a bosio noo togochi kobasirera nkonyorire obokong'u. Ah, kero kende aye nabo ogotosemia ensemo eyio nkai tochake tobwenerete gochakera kobasira. Ekero nkere eserikari yarenge kointroduce aba bagatema ng'a ngopinga bare ngaki eria magotete ng'a egento gekorokwa ng'a CBC. CBC, okarora ng'a bakareta ebinto ng'a abana bang'ea gosona, omwana ong'ea gokora yaani ebinto ebinge ebinge. Abanto mbare bataroche ng'a emi eserekari ngetete gokora. Korora, at least bono gochakera iga iga grassroot, at least kong'ea commento omonto oyo, omanya ng'a inche nabo ngong'ea gosona. Omwana oria oramogorere eusi, ee onyorire eskill iga aria ase CBC, omogorere eusi takonya gosona ebinto. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Gochia ase omwancho omorigereria bw'etivi ya Ndizi TV, mbuya mono ase ogotochora koba egetasini kiao bwanchete. Toma eujumbe enka y'erieta Kuza gochia ase enamba 15601 obwatie amarago na gochora Ndizi TV koba egetasini kiao gi'etivi ki'omwaka ase amameranio a Kuza Awards 2024. SMS eye teri konacha kende. Boigo nabo ogoaka ekura yao goetera ase enchera y'omotandao o www.kuzaawards.co.ke. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku ingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Enyagitari ya Devmo Ayurvedic Herbals korwa ase ense eria ya Bohindi nigo egokwarigania ase oboringori bwa bosa, yaani free body screening, obwo borakorekane Aramisi eye Chitariki ikomi na isano nemo chi'omotienyi oiga o gatano omwaka oyo iga, mbaringorie amarwaire buna boria bwa cerebral palsy, fibroids, infertility, arthritis, sight issues, prostatitis, insomnia, stroke, TB, egati ayande amange ase amange nabo kobatarera ase enyomba eria ya Family Bank, irongo namba ibere, eroom namba 07A, gose Nabo okobakera esimi goetera ase enamba 0797886692. Devmol Ayurvedic Herbals, your healthy our priority. Okay, buya kegima omwanchi omorieria naende togokwarigania ase entonda eye iga, togenderere gosanga ase oboamo. Korende mbuya mono sana ase baria mogenderete kobwatia omoroberi bw'ensaki ya bono mambia ekero ndoche ng'a Walter Rioba agateba ng'a korwa Embakasi, Nairobi, tuned in. Clau Nyakenza agateba good morning watching live. Victor Omondo Miyenda korwa Nairobi West aiga tinanya komocha goika aaria hoteli ya Buga bw'Omondo Na mwachange family bategerete buya kabisa hadi tamati. Mount Olives baroche ng'a agateba ng'a good morning Job and Frida agateba ng'a you are doing a fantastic job bravo watching live from Mount Olives Hospital Mosocho we wish all our clients quick recovery mbuya mono sana. Teresa Kemunto agateba ng'a from Murang'a tuned in ekero ndoche ng'a embusuro engiya korwa Bonchari bomwanchani Kondani na Na Honourable Doris Donya Tutaburi, naboigo Evans Ogachi Onchabo korwa Bobasi bw'Getauri. Mbuya mono sana ase baria mogenderete korika ujumbe chiaino, naboigo kobwatia omoroberio bw'ensakia bono mambia. Konde toche ase ensemo yago Babu. Yeah. Abanto nabo bakonya koiboria amabori ng'a ninki gekogera tosiire abasubati? Nase ki totari gosiirera abasacha tosiire abasubati? One thing toganere ko understand, ekero okwe empower omosubati, okwe empower ecommunity. Okay. Do you know one thing that ekero ogokora research yago, okonyora ng'a 90 percent omonto ore close with the family Okay. nomosubati. Kore? Bono iga ontebie ng'a ati omosacha namaete ng'a nyaroka chiaye ng'a ati nchibwate sare gose nse but the first ekero are ase situation eywo ng'a akorigi, mama omwabo aramotebie korora. Omonto na abana abange bago dressing na kwa sababu nere okonyora bare nere close. That's why most of the people they say like let's empower woman kwa sababu yeye ndiye ako very close to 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 the family. Saizi there's a time twabwate discussion gete okonyora ng'a for example tote inche babu e happening ng'a bono iga gose nabwate enyaroka tote ng'a ati ore gose tote ng'a gose ne esukuru tote high school toko date nere kibahati mbaya anyore gose onyorire oborito imagine me I'll continue with my life but ere amekuwa affected na shule family watamtenga friends watamtenga she will became independent Okay. depression will start from there so that's why we normally say let's empower woman for better society Okay. Yeah. Emetanda abange baterika abasubati gochakera girl child. Eh. Twabere tokoingera ensemo eri twebete ng'a boy child nere Nah. Ah, boy child kama unajua boy child situation neba worse Okay. yeye anasonga tu ataendelea but a girl child the moment amekuwa affected once ni hivyo ni hivyo tu Okay. Me- and I'm talking with experience yeah Ah, ekero okorigereria ase ebiombe ebi gakwaba kogokwanera Yeah, yeah. ah, kero kende inwe ibaga kimoirire ase ebinyoro ime koenekia ng'a ngosiira more abasubati Okay, so far Gose ntoraika mono but we are working on it. Ase korigereria buna ecounty chiria chire close within Nairobi like gose korigereria Machakos, ase korigereria Kiambu, ase korigereria Narok, ase korigereria Kajiado, at least twasoire bichichi ime. Twakorire chi forums buna last week but one ntobwate forum ya ekokwa ng'a she summit yaretete abaiseke from Machakos we had over 700 girls. Tulikuwa na She Summit huko Machakos. Also we are talking about women empowerment. How we can educate our leaders, our young girls and women to lead, to be at the front line. So we are trying our best. Although it's not that easy kuhakikisha omanyete nte buna oche oche gose iga iga, ase ebichichi biria kokora ki? Korigia abanto aba bonsi pi obabeke amo it's not easy but we are trying na gochia motwe iga iga ninde sure ng'a tutatembea sana. Okay. Yeah, yeah. Ah, kero kende babu nabo tomanya ng'a ninki motarekera ase orogongo rwa ogosinga ete ng'a abwo noo maybe ogwenerete ochake. Yeah, yeah. Eh, Is it eh, nabarai bataraba bakoba cooperate buya gose ninki gose resources motaranyora chisaine goikera abanto ase orogongo rwa gose. Okay, gose ime konye gose yarabeire first priority Okay. kwa sababu nonye inche ekero nachete iga nabangete media twa but ekero naigete gose naroche ng'a tiga nkore media twa tari bo so that at least ene process bono iga yang'eire korokia ng'a gochia motwe iga iga ebinto ebi ntobiwakereti at first atokoa ntobwate connection ya leaders okay you know leaders they are there but accessing them imekuwa very hard. Nekero otagete gokora such forums we need them. When you we want to talk about mamuna culture, ntotete kiongozi buna Donya, aba ebiongozi aba basubati babe front line. But the moment totarabanyora, nonye ebinto mbire tora torasinye kobi access nonye na ase ecounty. But I know gochakera omwaka oyo bono iga, I know we are working something gocha gose iga iga. Koensure ng'a twekire eground na pia also omanyete mpaka toche nainwe ang'e egende nainwe nabo ninwe moratokonye tweke eground but I'm believing kwenda omonto iga iga ebinto nkoba bire buya. Okay. Yeah. Ah, kero kende omwanchi moria nagakorwa iga ase orogongo rwa gusii nabo arabe gakoiboria ekiagera ng'a gwakwanire ng'a chicounty chiria chirang'e na Nairobi gose Yeah. chinsemo chiria chirang'e na Nairobi mwabeire mokobakonya. Nabo Yeah. korakwanera ng'a nchera ki echi iga mwabeire mokobasira. Bwana, ase korigereria ase platform yaito ase baria bagofollow ase platform yaito ase korigereria gose Miss Independent Kenya gose korigereria gose Jamhuri Kenya Awards, twasupportirie abanto when it comes kwanza na talents. Ase korigereria gose mbare ba bare industry ya modelling, we have managed koira abana eight ase chinse echi chia isiko gokora chicompetition. Na that is a good exposure. Na ekero akoirana Nairobi iga gose Kenya iga iga, okonyora ng'a egento nkere alanire, okorire networking. Na ekero akoirana iga iga okonyora ng'a ebrand yaye yakinire, nabo akowork na monto onde bwensi. And then also pia, twanyarire omanyete tiga ngote iga, for example inche nanyorire platform, mbaro baria batabwati, mbaro baria tokorigia ng'aki omonto oyo, korwa iga aria gose tengusu iga iga aria, omonto oyo arang'e initiative gete, tagokonya abanto gochia inse, bono that is we normally empower one, naye a empower wengine. Abande banyore pia chigasi goetera ase chiplatform chiaito, bono ebi nabio ebinto twang'eire togokora ki? Tokomomenta, twame twamonature and then twamo twamorelease now, nere akonye aba abanto bande. Ase korigereria I have like more than six kids, ase korigereria chiinitiative bakora, buna ama ama amache aya aya aichore Nairobi banyeire bakomobilize, na abana pia, models 8 to to 13 years. Ase eng'encho twamentire twaba bekire as a brand, she can mobilize resources bairere abana baria. Kwarorire? Igo bono that is what we normally do like empowering one and empower wengine. Yeah. Ah, ekero okorigereria ng'a twarorire ebiombe ebinge bigwesokia ng'a nabasubati bigosira, Yeah. lakini still egap eria netigarete koba enene sana. Yeah. Ah, kero kende ekero mogotarera abanto ah, ah, gose ekero mogotarera chinsemo ah, ah, kero kende nki okorigereria keria kiairanirie abasubati maega bataraikera ase toganetie baike. Echallenge tobwate, Chiinstitution chinyinge chiatemire koempower girl child, but okonyora ng'a naki, twachire gose iga iga, twachire for example twateba ng'a empowerment totagete gokora, this is a one day event, ata kama itafanya change, it won't change a hundred percent, it can change only ten percent. But leaders baria tobwate totebe ng'a nabasubati baito bare elected gose iga iga, aba bare nominated gose iga iga, abanto mbareo baria babwate potential in supporting and also mobilizing resources. Abanto aba onye ndiri bare front line to mentor our girls and the, and the women. I know that we can put an impact kwa sababu chiforums echi togocha okore eforum rituko erimo ochenche egap eria ere ya 70% ng'a onyechenche it will be very hard but the moment torakore ebinto ebi ase obonge totware chiseminars chiseminars seminars and then torangerie chibank echi torangerie chisacco echi torangerie abanto babwate experience in media torangerie abanto babwate experience in farming at least chinyaroka chiaito chinyare gokora ki? Gokonyeka kwa sababu eye nabo ogocha totebe gose ne interview gwacha gwakora iga iga oriche abanto totebe ng'a gose 5000 ntebi gose iga iga abanto mbarenge bwate there are many bono egap eywo ase echallenge ere our young girls and women they do not have that knowledge unaweza mwambia unataka sasa tunataka to recruit more girls ama women to be into leadership but they don't know the process so we need to show them the process na eywo iga nere totware chiseminars chinyinge so we are urging our leaders abare babere elected at least they understand they have gone through a lot so that at least wao ndio wanaweza tutake kwa hii process kusaidiana na institution different institution yeah. Ah, ekero korigereria korwa ase ensemo y'abana abanyaroka, Yeah. ah, ngotwara bare chi challenges sana, ah, mo especially ekero bagokina. Kero Yeah. kende ng'a onye mbareriri buya korwa nse iga iga, ah, noche obatebi ng'a amatuko abo gose notagete koba empower nabo ekoba echallenge Yeah. sana. Ah, kero kende inwe nkoratara more nonya ne chisukuru, Yeah. maybe nonya ne chikanisa mwaraba mentorship Yeah. programs. Irorera. Ekero ekero korigereria iga iga ase totebe ekero omonyaroka agokina, Yeah. ah, maybe challenges nchiroro oragoetera, Yeah. ah, ekero abeire omonto omonene nabo egokobera akong'u gocha goteba ng'a bono notagete obeire omosubati bono omonene. Yeah. Ngokoberera ere akong'u oche goteba ng'a bono notagete komoa Komoancha, empower. yeah. Aha bono kero kende inwe buna ekiombe gia Miss Independent Independent Kenya Kenya. gose Jamhuri Jamhuri Kenya Kenya. Awards, Yeah. nkoratara more ase chi institution mwaraba mokoba mentor, Mhm, ki bare abake. Ah, omanyete na neba naye bono iga, so long as omanyete ng'a egento nkere otagete, toko lose hope. Okay. Na for example, some of us twarure ase chi background chiria ong'e gotebiwa estory okorora ng'a yours is better than mine. Ekero ogotenena motwe iga aria, kwa omonto oyo your, your life history, your life testimony where you have come from, neba ng'a kare 30, anaweza try kuona oh, if you made, I can do so. So it doesn't not matter that ye omonto oyo gose nejigete are, aa, so long as at least aroche abanto ng'a oyo nomwana oria onyarebe, onye ong'ang'anire oikire igoro iga aria, na inche nabo ngoika. So I believe that engokora tore ase chisukuru, chi high school, chi college, but also pia nonye na abare isiko iga aba nabo babeire affected mono sana. So that I think if you can have such people wenye wanaweza kuja wakatoa hizo testimony pia, zinaweza zika change. I know that you cannot change everyone, but at least you can change one. And that one anaweza kuwa pia a testimony to another person. Yeah. Ah, ekero korigereria iga togoteba about ah, women empowerment, ah, I think chi skills nchiroro chikoba involved, inwe buna ensemo yaino, maigeri ki aria mokoa abasubati mwaenekia ng'a noe mbarabwo at least ngotumeka bare ribaga erio gwekonya ase amatuko abosio. Ebori eri nase egeswahili ake igo. Okay, babe Mchekoba. Ngoja ng'a okay, ekero togoteba when you are talking about women empowerment, Yes. we have to give them the skills. Yeah. Kekende ase ensemo yaino basubati mbaroro mwabeire mokobaa chi skills echi chirabakonye erinde Which one? kwegendereria. Yeah. Oh, abwo egento togochi twakora, ah, ene organization yetu teragenda are mono. We have 4 years in the industry. Egento togochi twakora, for example, omonto ngosomera are computer, na chicollege nchiri chire okonyora ng'a chibwate CSR. Aya, ecompany nere okonyora ng'a ebwate CSR. Egento togochi twakora, for example, onye gose ne e campus gete gose yani institution gete private institution eko-offer e course at gose 10,000, nabo tokoteba ng'a intwe tiga toteme tori 5000 naende omonto obe 5000 at least omonto anyore skill eri gose ne ya computer, anyore skill eri gose ne ya catering. That's what we normally do, kwa sababu ntoratwara ebinto ebi, but we are aiming in future to have those machines so that at least itakuwa more easy. Nochake kagusiwate ng'a twairire babere omaete ng'a muri gochi go struggle korigia ase mo gose chibesa chiomogochi komwakanera, but bono ntogokora ng'a etogo partner ne chi institution chiri chibwate ki chibwate such facilities, ande kwanyora omonto nabo agoisokia agotebi ng'aki yaye ase eng'encho inche nagokire ng'u omonto egento atagete gokora inche tiga mo sponsor kwarora bono kwanyora that's how we give them a skill, yeah. Igo okonyora ng'a totebe ase abanto barimo gopachana nabarabwo, ah, depending ya omonto obere kagoesokia buna abwate obomanyi, nere ira determine ng'aki agochi gokonyeka gochia ase amatuko abosio. Okay, nkwabe kogokwanera ng'a mwabeire mogosira chitalanta. Ah, kero kende korakwanera ng'a ase ensemo eyio. Ase chitalanta, mostly bono toteme na award eye muna tobwate e challenge neye tobwate. I remember last time we were here with my model, na there's something alisema, ukiangalia sana gusii iga iga abasani ba Nyamira, they normally rely gocha koriki chishow Kisii County. Almost chitebi chionsi gose no chire iga chiredio chionsi pi ngai chire no chire iga. Aya, oise korigereria sana kora research yabo na omwana bario, oise korigereria sana chi platform chia ogoperform chinyinge chire arari echire Kisii. Nyamira it's very rare. Bono into togochi twakora, bono eplatform nigo etote ng'a ya Miss Independent Kenya ekare date 25. Into togochi twakora iga aria, eplatform eye, etogoteng'ea ng'a we are rewarding people but also we are giving people a platform to showcase their talent. And then also pia ngochi tore to organize such a, such events twateba ng'a bono iga ene engaki nere twabwate kwerende forum gete ria ogoonchokana na Nairobi chi constituency tofauti tokora mtaa kwa mtaa ah, talent search. Bono togoonchokana iga okonyora ng'a chiproducer nchireo chire isiko iga aria ate ng'a aye inche tiga nsponsor omonto na ogotera okomo, tiga nsponsor omonto na evideo eyemo. That's what we normally do at least kobaa chiplatform. Abanto aya ngochi bago struggle sana ko korecord music, ba struggle sana korigia interview and then imagine at the same same person a struggle naende korigia ase ako perform so nambari inakuwa ni tricky sana but we normally try kwenda huku mbele platform nayo tutaita ku introduce itakuwa inazunguka pia pia itakuwa inaenda across the country na kupea vijana platform tu. Okay, ekero moko organize event buna eye iga, timeti ng'aki mokoyia organize because mwateba gwateba ng'a mogochora abanto korwa chicounty aa, ekero yaikire bono ensemo eria ye chifinals, ne event ekoba open, ah, mwatumeka abanto abange ase eground baba bakogwocha event eywo gose naki egochiaba? Ekero togokora gose county auditions, okonyora ng'a mostly our official korwa Nairobi, but also ngoriki tore totebe ng'a for example onye ngusii iga iga, nabo toratebe ng'a totebe ng'a someone like totebe ng'a gose Babu Joe obwate experience in music, he knows to listen the sound, he knows to listen for vocals, twateba ng'a among the panelists ngotwara tore omonto obwate experience, ngotwara tore producer. Nonya iga iga nonya nigo iga ase ase ekorende, mbwate sound technician, a producer. Kuna esong nere akorigereria ate ng'a ati esound eye teko tegochesa iga iga. So, we normally have such people on the panelist, barigereria ng'aki abanto aba naganire ogosoka gochia motwe. Nabo eng'a ng'a toche toisanse iga iga to toisanse chibench abanto abanene abanene, tosokie omonto gochia motwe iga abwo ng'a ati oyo twamwetiri. Egari bache korigia ng'a mbanto ki barenge ase ebenchi eye bagaetia omonto oyo. Yaani iga abanto mbabo bani onde taiyo baroche, so we normally have people babwate experience na our team na our team pia twanyora abanto baria bagokora ki? Bakorigereria ekero togokora chishughuli echio. Okay, Yeah. ekero totebe omonto abeire gakobua totebe ase ensemo ya fashion, Yeah. naki mokomosupport gochia motoba iga? Ekero totebe ng'a for example buna event ya Miss Independent Kenya, ntwete models ya during the event ya competition, nkorwa are project eria agochi gokora ase ecommunity. Naro ogoteba ng'a ati inche ere atete korigereria abana ba street streets, naro oria ogoteba atete ko empower more girls, naro oria ogoteba ng'a ati atete koro ko distribute sanitary pads, bono tokorigereria eproject eye, ase baria baetire, gose abwo okonyora ng'a nabo tobwate more than ten winners, eywo ne contest, I'm not talking about the award. Abanto aba kwanyorire baria basokire korwa ororo, ngochi tore twarigi partners, kwa sababu okonyora ng'a as a brand, nebwate network ere entambe kobua ere kwa sababu mbono abeire crowned. Bono eproject eria yaye, as a brand togo sponsor 30%. Bono intwe tokonyara ko mobilize resources, twateba ng'a onye Gusii agocha iga iga, jotamanyekaneti Gusii, Gusii atagete gokora eproject, twarigi nonye na immediate wa iga iga. Gagokora immediate wa that's one orichirie abanto abange. Partners mbare gwateba ng'a yaya inche tiga rituko eri nkore ki, ndu sanitary pads chikonye abaiseke. That's what we normally do, we support them during their reign. Yeah. Ah, nase ensemo eria ya awarding ere endaro ng'aki mogochia mwakora? Ase awarding, let's say for example, aye na omwanahabari, aba nobwate ecompetition ya abanahabari ten, kwa imagine ko win, that means that sio sisi tulikupea, it's people. Kwa sababu nobagete chikura abwo abanyene. That means that you have something unique from others. Sasa hapo, abwo nogoikera bono kwanyora ng'a edemand yago yakinire, kera emedia egotagete. So pia, through eplatform yaito, ase ekewango nkero gete tokogosuki, kegokoreta ase limelight, omonto ate aye, omwanahabari oria award winning oria, totagete tomorete ase estation yaito. Kwa sababu maybe gokoretwa ororo, utavuta brands zikuwe zinakuja hapo, so that's we normal, that's how we normally work, kuensure kwamba we are a bridge to to bring more partners on board, to bring more network to our winners. Okay. Ngaite ng'a mwabeire mogoikera abasubati abange, Ah, kero kende nchallenges ki chiria abasubati bagoetera, echi chiabatangire barabwo bataraba bagwesokia, ah, babe bakomanya buna Miss Independent mbiro enchire ororo, Kenya Jamhuri Awards nere ororo. Repeat again. Challenges ki chiri mwabeire mokorora abasubati maybe bagwetera bataraba bagosuka gochia ase ekerengo kende bataraba bakorecognize ng'a ase naroro barabe bagwesokia na gokonywa. Echallenge egochia yatokea okonyora ng'a kutojiamini kwamba you can. Okay. Uh, ase korigereria abaiseke eround bago participate ase Miss Independent Kenya Abange agoteba ng'a ati "Ai, inche ng'oboete. Imagine it's few days to event agoteba ng'a inche ng'oboete. Kwa sababu aka aroche ng'a this is a big platform. Yeah. Kwarorire? Bono okonyora ng'a omonto oyo nabwate passion, natagete ko participate but ana feel kawoga fulani. Do you know sometimes jina inaku inakustuanga pia. Bono okonyora ng'a at least Toise goi tukijitambua I know everything is possible. Bono okonyora ng'a nabo okwenda ase gete, nabo morache mokore egento iga iga, omonto nabo abwate egento getatagete gokwana, but akorigia ng'a ki, naki barang'ire. Okay. Kore, nere challenge na noticing ng'a we our our women they are facing. They have something and that something can change the entire community, but they don't want to speak out. Okay. Yeah. Mhm. Ekero korigereria ensemo ye ogosira gose koenana esupport, ah, kero kende ng'aki orarete ase ensemo y'abarai in supporting women, abarai babere bagwesokia gosira abasubati? If there's a big challenge we have, our leaders, they will come out, they will speak, they will say we have that budget, but implementing it inakuwa ni challenge. That's why most of the time okonyora ng'a still the same complaint we had the previous regime is the same same we have right now. So you can notice kwamba e challenge ere iga iga ng'a implementation ne nwe challenge ere. Nabo kera egento kegocha kiarigwa kiarikwa ase papers kegoika iga omonto iga iga aringe rigokora ki? Rigosoka. Bono echallenge nwere iga abwo. Okay. Yeah. Implementation. Okay, nkobe kogokwanera chibesa nchiroro ase ensemo ye serikali Yeah, yeah. buna youth fund, Yeah, uwezo Uwezo fund, Fund, ah, chibwenerete gokonya abanto. Yeah, Lakini yeah. ekero okorigereria ng'a besa echi nchiraikere abanto baria chibwenerete gokonya. Ah, kero kende challenge ki eria ekoba ng'a inki chibesa echi chitari goikera ase chibwenerete? Kwanza toboranie, eh, ntobwate such forums buna eshow eye yago. For example mi niseme mimi, I was in Nairobi, but nimekuja hapa. Saizi niko wapi? Niko Ndizi TV. I'm trying to create awareness about what we are doing. Okay. These people they are being given money by the national government. Zifike grassroots. But they keep quiet in their offices. Kazi yake ni apate mshahara fine. Chibasi chichiwe kenga keri chakora ki? Chairana. Bono I will start blaming uh, izi offices. A challenge nwera ase chioffices echi. Besa echi nchiri gotirimboka ande. Secondly, our leaders. Our leaders mbamaete ng'a there's 30% allocation for the youths. But besa echi nchiri goka ki? Mari gochifight echike eground. Another thing, besa echi nchianya gochera monto individual. You as a leader, nomaete ng'a eward eria yago, econstituency eria yago ng'aki, at least oise go create more awareness chigroup chibe registered more, the more they get that money. But sasa they are just quiet, they'll talk, bono iga mbakirete. Aya kegoika 2026 nkoigwa ore ng'a chigroup kiang'o, eh chibesa nchire chiabamura, you see? So that's the challenge we are facing right now. Chibesa nchire ororo but people don't have that awareness. Nabo okomotebia ng'a nabo agoteba ng'a naki chigotoka. Kwanyora iga aria ase echaseme, chibesa chire ororo chiabamura, echi interest ere enke, naki togochinyora. Tamaeti ng'a nkai naki bakoregister, yaani you see that process, bono echallenge nero Obviously and our leaders. Okay. Let's try to create that awareness our youth to register more CBOs, more groups at least so that they can get that money. Okay. Nkonyora ore gaki nonya kare ase ebinyoro totebe ng'a of course abanto babere bakoigwa about chibesa echi iga. Yeah. Ah, Kero kende nintwe twabere so reluctant totari kobwati ng'a chibesa echi nonya koigwete ng'a omwanasiasa gete nachimentionete. Yeah. Twabere tokofuatirera tomanye ng'a chibesa echi ngai chibwenerete kobwati gocha. Echallenge gochi yatoka, nkogora egento kegokwa ng'a tote ng'a for example omanyete bono iga intwe twabeire ng'a at least eworld ya bono iga yachenchire ake iga. Kare gwakoigure ng'a ati inche kwegwa eroni inche, bache korusia ekerama kiane, so unapata monto nachigwa. Akwoba tari komanya ng'a chibesa echi nchiro chigaranti chigarante chichikwe gochia like you don't return back. Chia youths bono okonyora abanto mbaoboete nabo akoigwa, lakini ere amaete ng'a echi gingoira ekero amaete kegocha korusiwa. Tamaeti ng'a tinchiro chichikwe epercentage ere allocated ya youths. Bono obwoba bore ng'a eloan, eloan kwarora bono echallenge nigo yatoka aro. But at least onye nitotebi buya abamura baito, itakuwa more better. Okay. Ante twarabwatire agabu torasoa ase omochie mokomoke igo tokoirana ntobe togosanga amange. Mbuya mono sana omwanchi omorigereria ah, chingaki ogenderete gosanga naintwe ime y'omoroberi bw'ensa kia bono mambia ase togenderete gosanga nere Babu M Takeover oyio ogenderete gotomanya igoro y'obokoreri bwabo anene ribaga babeire bakoira ase ogosigeta abasubati. Korende omwanchi omorigereria etosoe ase ensemo ya kabere y'estudio tosika tonyegera Goira tore ase egeka eke kere bosio, erinde tobe togosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omobogani o Ufanisi Resort Nyangongo nomobogani oratimoke, bwegokie, na gosanga amo neamate ao goika abasani. Ime y'omobogani oyo nigo babwate obokoreri obuya ase abakori emeremo babwate amasikani igoro na amaariganio y'oboseera. Chindagera bakoroisia nigo chire chintononto mono, ase boigo babwate chirumu chingiya ase orariere chindagera echi iga. Mbabwate chinyomba chi'okorara echio chire chingare, chibwate ebitanda ebiya biarire buya naende chinchanukerage. Mbabwate eswimming pool ase oraake opare buya kogenderete gosanga amo na baria bwanchete. Ime y'omobogani oyo nigo babwate eWiFi. Etibi engiya ase okwegokia na koenekia buna tori gweterwa na kende gionsi ekio kere ase omotandao. Onye kobwate omoyega onde bwensi, omosangererekano, gose oria bw'enyangi, mbabwate ase orakorere omoyega oyio ase obotoereru bwa igoro mono. Mbabwate boigo egetii ekiya ase abana bakogosoreria. Na onye gwanchete massage, aiga nao totarere rero, erio bwerorere aya onsi aye bweka omonyene. Twakere esimi gose gotarera chinsemo chiaito chi'emitandao. Ufanisi Resort, a good place to be. Gochia ase omwanchi omorigereria bw'etivi ya Ndizi TV, mbuya mono ase ogotochora koba egetaseni kiao bwanchete. Toma eujumbe enka y'erieta Kuza gochia ase enamba 15601 obwatie amarago na gochora Ndizi TV koba egetaseni kiao gi'etivi ki'omwaka ase amameranio a Kuza Awards 2024. SMS eye teri konacha kende. Boigo nabo ogoaka ekura yao goetera ase enchera y'omotandao o www.kuzaawards.co.ke. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend ambapo watapata dola 20 wanapotuma zaidi ya dola 50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend. Send more, spend less. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku ingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omoibori koira omwana oye esukuru mbuya, korende nkobwatia ere nsukuru ki kwamoira? Erio konyora amigirio y'ebirengo bia igoro. Potters Premium School nao bagosoera ime. Nigo babwate ebirasi korwa Playgroup, PP1, PP2, Grade 1 goika Grade 3. Esukuru nigo ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro naboigo baisaine. Nigo ere ensemo etabwati riogi ere engiya ase ogosomera. Mbabwate amagacho y'ekerero nkorua bare endagera ya balanced diet ne chigari chi'obosombi. Nkwegeria bare amang'ana y'obokeresto erio korongeyia chimbwa chi'abana abamura n'abanyaroka. Nero esukuru engiya ase omoroberio o CBC ime ya Kisii. Nigo babwate ebirasi bibwate amabaga amanene, elaboratory ebwate equipment chionsi, naboigo ribaga rinene aborokigwa bakogosoreria. Mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Otari gotiga magega chigosori chionsi. Admission nigo egendererete. Nigo bagotuka ensemo ya Nyatieko ang'e na mwisho wa lami, chikilomita isano chioka korwa ase etaoni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Baakera esimi ase enamba enoti 52 isato eyemo 51 ibere 51 ibere 53 inye gose enoti 52 ibere eyemo kianda isano 53 52 3 5. Potters Premium School, nyorera omwana oo ribaga genkio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Okay, omwanchi omorigereria ngokwarigane naende ase entunda y'omoerio, chingaki togente gosanga ime y'omoroberio bw'ensa kia bono mambia, ekero togente gosanga nere Babu M. Chekova, oyio ogendete gotomanyia amange igoro y'obokoreri bwabo, naboigo chinchera torabe togosira abasubati, naboigo koenekia ng'a nkoegendereria bare ase obogima bwabo. Korende omwanchi omorigereria ngokwarigania Ekero ngokoinyoria ng'a nabo kwenda gosangana intwe ekerengererio kiago, goetera ase enamba y'esimi ya 0792192834, erinde obe kogosangana intwe ase oboamo. Iga ase ensemo eria y'emitandao, ensemo eria ya Facebook, nabo ogosangana intwe goetera Ndizi TV News Digital, ensemo eria ya YouTube, Ndizi TV News, nabo iga ase ensemo eria ya website, www.ndizitv.net Kwabere kogokwanera igoro y'emeroberi mobwate emenge, anene ase omoroberi nore kwaba kogokwanera ng'a mobwate ase omotenyo iga, Yeah. chitariki 25. Kore kwende kore amanyinga omwanchi omorigereria ninki omoroberi oyio obwate. Okay, buna twang'ete mapema, nateba ntobwate Miss Independent Kenya, eyio egochi koreta queens from all 47 counties, na ntobwate Independent Kenya Woman Award. Award eye ebwate four pillars, baria tokorigia ng'a ngasi ki bakorire, nki impact ki baadire ase ecommunity. Ntobwate leadership, eye egochi go cover some leaders, kwa sababu omanyete eye nere ecategory twanya introduce this year, bono onyora ng'a ntoko reach out leaders bonsi abasubati Kenya engima. Aya ntobwate space ya media, abwo tokorigereria ng'a ntibi ki yabeire more supportive in empowering women. Aya presenter ki okorire egasi engiya, onye naye bagoteba ng'a tigwakorire egasi engiya, abagusii ominto gose titakopea. Aya ntobwate egento kegokwa ng'a social impact, aa nigo ogocha okwane chistory chiria abanto baria babeire bago fight mambo na gender, gender based violence, abanto baria babeire go fight amang'ana a climate change, abanto baria babeire bago fight chishughuli chia humanitarian, ebi bionsi pi biacha ase social impact. Ntobwate egento kegokwa ng'a business, bono okonyora buna abasubati baria bare into business, entrepreneurs, bang'eire ecapital, bang'eire ebiasara, bagosuguma, mbaro bare bare ng'a chi CEO, okonyora ng'a is a young women but ile business anafanya not only pia ina benefit peke yake, ame create job opportunities kwa vijana. And then we have what we call fashion. Abwo okonyora ng'a nare kid model of the year, nare kwende kwende ng'a makeup artist of the year, ebinto ebi bionsi pi nobigosoera abwo ase fashion. Bono event ekare Mombasa road, baria bare iga abwo imara around inse abwo, South Feed Mall event nigo ekare, togokaribisha nonye na abagusii baminto, ntobwate leaders korwa iga abagusii bakare gocha rituko eri, ntobwate leaders from across the country, ntobwate abasanii baito bagocha ko perform rituko erio, event ekong'ea saa kumi mpaka late. Bono ake egasi yago, inchuo gokoinoka, inchuo timoka ake and then event ne South Feed Mall, toche tosugume at least tore ng'a naki togo empower girl child. Okay, ekero okorigereria maybe eng'a ng'a event eyio ogwatebia gocha koba iga aria Mombasa Road, Yeah. ah, ninki keganeire omonto ogoattend event eyio? Ah, egento keganeire, bono amo ngocha iga aria ekero twangokwana women empowerment, na ekero kwamboria ng'a naki, in case omonto oyo obuire, what next? Nagotebia ng'a ntobwate egento gekogwa ng'a 30 percent tokomosponsor. Event eye, Iga erende event ekonye ekoreke nitageti ebinto ebinge sana. Bono okonyora ng'a chitickets chiri nke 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 omonto akorwa regular gose 500, orwa VIP 700, bare egroup of five ekero bagoisaransa VIP bare 2000, egroup of five bagoisaransa VIP barwa 3000. Bono chibesa echi ekero twachisangereiri, nachi chiria okonyora ng'a togochi to empower girl child, twabakonya ne chiproject echi. Ase baria bago follow social media chiaito, nchire okonyora buna 31st after the event, ndobwate cycling awareness tokoenda Machakos ne chinyange, togochi go create amang'ana a cycling, cyclings na mental mental health awareness. So bono chibesa echi no togochi twakora ki? Twachira iga aria. Ndire ogocha kwanyora omonto nabo agocha iga aria agote ng'a gaki. Timbwati kende gionsi, omwana one tarenda sukuru. Bono chibesa chiane chitogoka ki? Twarusia egari. Bono at least rituko eri inchuo egari otosupport, gora eticket yago, eticket yago nabo okonyora ase Toksasa gose chinamba nchire egari ase eposta, enamba yane nigo ere egari okonyora ng'a nabo tokogodirect naki okonyora eticket, at least to attend event. Okay. Yeah. Ake ekero omonto nabo araiborie ng'a impact ki mwabeire mogocreate ase esociety kobwatekana ne chievent echi iga mwabeire mogokora? Impact twanyarire gokora enene mostly through what we are doing, through our partners, through people purchasing our tickets. Unajua, does not mean that you have to give us cash so that uone tumetu support. Through buying that little ticket yenye tunapeana. Pia unapata kuna watoto maybe wanasoma in one way or another and then kuna watoto wamepata watu wamepata skills kwa sababu ile nilikuwa nimesema partnership with other initiatives or organization kuna watu wamepata kusoma ukiangalia kuna models wengi sana tumewafungulia initiative zao na they are running so unapatanga pia na sisi lazima tuwa support mpaka tuhakikishe tumemshikilia so I think we have done a big impact to the society across the country if you can go around you can see it through our pages kwa sababu the moment they do we also post on our social media we have done a lot and I know we are heading somewhere yeah Ah, kero kende babu emiteko abana bokoramanya omwanchi omoriri mbuya kiborororo ekero bago contest ase chikwerende chievent echi iga mogotwara Ah, buna bono ya Miss Independent Kenya gose Yeah. Jamhuri Kenya Awards One, sasa Miss Independent Kenya totega ng'a it's a platform to empower and give girl child a voice to raise unvoiced issues in the society. I want to tell our young girls and women outside there, through Miss Independent Kenya, hakuna tofauti ya Miss Independent Kenya na ule MC ama women rep unaona. Hakuna tofauti. Tofauti yake ni ule analipwa mshahara na na ako recognized na serikali ile directly. But sasa hawa watu wote wawili wana serve the community. That's one thing. This, they are serving the community. But huyu anaifanya with passion like amejitolea ku serve the community. So konyoranga omonto nabo agosoa andonsa omonto nabo agoaddress nene president so long as you have that sash hakuna mtu yote anaweza kuruhusu kuzuia i remember there's one of my my model alikuanga ile the Africa Summit ilikuwa Nairobi, Nairobi. When the president was exiting alikuwa na exit na akaenda akamface direct so inakwambia inakupeanga power fulani ya kuingia mali yote na also to address different social challenges in our community so iko na nguvu yake yeah. Okay. Abana abanyaroka mbare ororo bare isiko iga aria gose abasubati mbare isiko iga aria, Yeah. ah, bataraba bakwemanya ng'aki babwenerete gosoka bake eriogi isiko iga aria babe bagokonyeka. Ake ekio nintwe toteba ng'a mbare ororo bakoboa Yeah. gwesokia nabo igo gotumeka nonya ne chitalanta chiabo erinde bagenderere. Ekero kende mbosemi ki boria orabe gokobaa? Egento togotebia abaiseke baminto, ah, Before otaraba empowered, empower yourself. Before otaraba empowered. Rigereria to your surrounding. Inki otete gokora? Ne ebiashara. Enda na hiyo lane, network na watu wenye wako kwa hiyo field. If you want to be a, a presenter or a media personality like Frida here, enda na hiyo lane. If you want to do a football, huwezi niambia unataka kufanya football, tunakuona tunakuona kwa kwa kukimbia. So that network with those people. So that at least wao ndio wanaweza kuwa na ku motivate venye unasonga. So I think before mtu akuja ama come on board kukusaidia, let begin with you. And then look at your circle. Who are the, your friends? Sasa hao ndio wanaweza ku, kusaidia kukuonyesha njia. Yeah. Ah, kero kende inwe buna amatuko inwe ase ensemo eye namatuko a bosio, Yeah. ngai moganetie goikerana. Kera ng'a ntorara ng'a mwabere mogoikera chicounty chionsi. Yeah, yeah. Kero kende emeroberi ki mobwate gochia ase amatuko a bosio iga? Ah, gochia motwe iga iga, eh, ntotagete koigora ng'a It's like a resource center. Ogoteba ng'a ekero gwachire iga iga, nabo okonyora ng'a esector nere orasomere computer, esector nere orasomere tailoring, yaani ebi nabio ebinto toganeire gotora kwa sababu at least tupee our wasichana wetu ama our sister and our sisters and mothers a platform where they can get skills kwa sababu isiko iga okonyora ng'a eh, nabo totagete kobakonya. But ntobwati funds. But the moment, the moment togotwara chi equipment chiria ase ecenter yaito, okonyora ebe ko ekoba more easy. Rather than chibesa chiria chiri kwa nko invest gochia ase ebrand eye tofauti komokonya, chibesa chiria nabo okobeka iga egoteba ng'a ah, kagocha iga iga kere akorire, at least nabo akonyora nonye na efare ya okoirana kwa sababu we have a single mothers there. Ba banyorire like wamejipata kwa hiyo situation wakiwa young wame lose hope akitoka hapo anahitaji nini at least ule mtoto akwe feeding pia umenotice kitu kimoja unapatanga hao single mothers wengi wenye ni wa young sana unapatanga agochiosi ng'aki e platform yachire but bono naki ngokonya ngai ngotiga omwana one but at least ebinto bono buna ebi okonyora ng'a nabo bigokonywa ase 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 ecenter so I'm aiming to ensure kwamba at least we have more centers zenye zinaweza kuwa like tunaziweka kama chapter kogocha Nairobi center nero kogocha Gusii center nero at least yo kuempower girl child na pia hata youths at general at large isikuwe pia tuna tuna focus kwa girl child peke yake also youths pia wanaweza pata platform hata sa, sub, uh, unasemaje yeah, sub DC yeah something yeah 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 so hiyo ndio kitu tuna focus kwenda huko mbele so we are talking with our leaders tunao tume proposal we are sending to uh, to companies tuone nini tunaweza tukafanya Okay. yeah Ah, kwanera abarai baria bare isiko iga aria, Yeah. ah, bataramanya obuya bw'ogosiira abasubati mborobio obo, babe bagokonya abasubati eh, ase chicounty bare, Erinde ng'a nainwe mogwesokia, at least mwanyora abasubati mbare somewhere, mwaba mogokonyana erinde koenekia ng'a nkwegendereria bare. Eh, osiko rigereria buna totabe ng'a buna gose iga iga. The moment ekero togo introduce ama ekero tokoreta more leaders, ni kumaanisha kwamba we have more chances yogotoma leaders baito gochia igoro. Bono, ekero okwempower, omanyete abanto ebakorigia ng'aki inche bono nganere koba inche, inche gose iga iga ngokwaneka, no it's not like that. Let's get to empower more women leaders, let's get to empower more youths leaders, so that at least na nyinyi bono inwe tobatome arari, tobatome gochia igoro aria. I think hiyo ndio gap tuko nayo pia as our leaders. Gento nkeiyo ng'a ati obogambi nobwago. At least do something. Nonya ekero eria engaki orache gosuka ogote ng'a aa I did this. So let's get to empower more leaders, let's get to empower more youths at least. Naintwe tobasume igoro iga aria mokwana aria mwateba ng'a rais yaa rais tata, ebinto mbiri buya amaate, Vitu kama hizo. Okay. Yeah. Ah, ekiagera twabe togokwanera ase ensemo eria ya Miss Independent Kenya ase Yeah. obwagare, naro nabo ogotomanyia ase ensemo eria ya Jamhuri Kenya Awards, inki omonto aganeirie ensemo eria erinde gokonya gosoa ase ensemo eria ya contest eye. Yeah. So ase tochiboneka ase eng'encho event tobwate ne ya women peke yake na Jamhuri Kenya Awards earlier kwanzia mwezi wa saba ama mwezi wa nane submission ngong'echire across the country this is one of the biggest awards saizi in Kenya after Kalasha it's Jamhuri Kenya juu ukiangalia last year even ilikuwa imekata across to Tanzania to Somalia vitu kama hizo so if you believe that you have something enye unaweza weka hapo ama kuna kitu nafanya to the community kindly use this platform kwa sababu we are going to ensure kwamba this platform inakuwa bridge to other platform like I know you have been following Afrima you have been following Grammy you have been following BAT hizi awards kubwa kubwa at least si hata sisi tutoe wasanii wetu hapa nyumbani mm na participate but huwezi toka tokuruhusika igo expecting anokurundizi iga igoka otiro ike ase Grammy no you have to go through the steps at least maybe kesho uweze jua Jamhuri Kenya Awards inaweza partnership na Grammy so if you are a media personality you are a humanitarian you are an environmental you are a producer you are an artist you are a leader Yeah. Jamhuri Kenya Awards is it's a platform yeah Okay. Ekiagera ndoche ng'a ebiro biaito biatonyorire kegima timeti mboseme ki orabe gokorwa ase omwanchi omorigereria Yeah. chingaki togokorera omoroberio. Ase abaibori baito youths young girls and women kitambo hatukuwa tuna support talent sana but nowadays talent imekuwa one of the biggest thing enye nafanya watu wanaenda mbali if you have seen almost all athletics wote saizi ni makarao but through what through their talent so mi naomba sana our mothers our fathers our sisters and our brothers if you have seen your daughter you have seen your son akona talent ya football akona talent ya kukimbia akona talent ya kuimba kindly tuwashike mkono na tuwasupport na tuwapeleke mahali right i know we can go far Okay, mbuya mono sana naende nyora omwanchi omorigereria ntogenderete na ekeminano keria gia Kuza Awards agochora egetaseni kia Ndizi TV buna egetaseni namba eyemo tobekere esignature egari genda gari ase esimi yago toma ujumbe obe kogotoma erieta Kuza gochia ase enamba 15601 erinde obe kogochora egetaseni kia Ndizi TV koba egetaseni namba eyemo boigo ase ensemo eria emitandao e website genda gari ase ensemo eria ya www.kuzaawards.co.ke obe kogotwakera ekura yago kwende mwanchi omorigereria mbuya mono sana ase okobwatia omoroberi bw'ensa kia korwa emambia yarenge engiya goikera bono iga twaikire omoerio na ogosemeria kwane buna kwabere kokwemanyia amange goetera omoroberi iga mbuya mono sana ase baria twaba tokobwaterana nabarabwo naende ne Job Maangi oyio bakagotwara ribaga ria bene ase okwenekia ng'a ngosanga tore nomogeni bwe rituko ria rero Naboigo ase ensemo eria ende orianeke buna chibicha na eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene Abigaili Nyanchama. Erieta riane Frida Kerubo, twara oborigereria bore obuya twaumerane rituko ria ankio ekero ere Free Friday, chingaki torabe togosanga ase obomo.